жеміз мында юш. Абында қойып, чилеріңізді салқына абырайым. Там, там. Чері кірмек керек, юрис. Там, там. Мында, е. Мында қой. Там, там. Кедамыр кеді шырик. Кетчик япайық сізді, сон кірері қанда. Кел, мында қойайық, мында. Отер. Давай. Кел, мында, мында, Альфия. Отыр мында. Екіңіз, давай. Екіңіз, мен мында тұтарым, давай. Вы пока будете писать, что вы можете. О, машал, гандан. Кем, мында, мында, Альфия. Литвия, сана Оля, поезда. Литвия, бахтин, поезда, бахтин. Поезда, чихар. Мында, мында, Литвия, Оля, анда, чихар, анда, чихарсин, юр. Юр. У нас дай, это кофта. Йох, уны чихармайджамыз. Не кухана. Йох, чихармайджамыз кофта. Не кухана. Не кухана. Сигурка я. Яхшы. Бару сигурка я. Шуримси. Чапаны закрызли. Бера-бер. Брозы чихамасы, дым. Экыныз, Литвия. Экыныз, э. Эдем, экыныз чурмисыз. Давай, туш. Кем мен тутайынсен, туш. Кем. Ата кетті, кел. Кел, сеннен істеп ішмеге. Екіңіз үшін. О. Анда не бар әдем? Балабан сөйлі. Анда ап кетмей, анда пек оксеке. Йо, анда армаз. Озы чықты, что ли? Қана айландыр едем. Пек айландырма, яваштан. Я озын. Я озын, едем, озын да чық. Пек, айландыр да чық. Пек қатты айланы, е? Юр. Кел, екіміз. Ай, анда озы чыға. Яхшы? Сауын жақ, яхшы? Чик. Чик. Сен түш башта. Қанда кісі жеміз әнді? Қана чық бақайық чітепе. Йо, сен көтер амай мен сені. Анда көтерейм, тоқты. Киттам. Чик япы жаңын. Киттам. Анда там көтерей кик. Чих сен, чих. Чих. Чих, мен бақайым, нас чиха жаңын сен. Машалла, озюн, озюн чихтын сен. Киттам. Кечик япы. Ана туш бақайым, нас чиха жаңын. Туш. Какуда кот? Туш. Туш, бахай. Машалла. Ана. Какон. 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 Буджик. Какон. Буджик. Батон. Бас, бас. Накай чурим. Батон. Тихо, какон. Тихо, какон.
Пширайт, са? Сесын чихмай, пширайт. Хара туш бахай. Мында оксек чих альбы. Экіңіз, шығыңыз бақайым. Қозын ас шығай. Сана алчақ чау. Литвия яқшы ол. Сен оксек сойына чық. Оксек сойына чық. Оксек сойына чық.